Iko randa nessa Xikwembu na ku mi xeweta kwala mi nga kona hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Mina mfundhisi Mashava MH no lava ku hi hlaya vhese leyi hi ta kota ku ya twa rito ra Xikwembu. Sweswi no lava ku hlaya vhese ntsena, se ni ta kota ku vuya hi ta kota ku chumayela Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Samuel wa vumbirhi chapter number 23. Samuel wa vumbirhi 23. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra Yesu. Hi ta hlaya verse number 11. Yi ri nhenha leyikulu ya vunharhu a ri Shama n'wana Agi wa le Harani. Siku rin'wana Vafilista va hlengeletana emutini wa Lehi, laha a ku ri ni nsimu leyi teleke timbaweni. Masocha ya Israyele ma suka ma tsutsuma Vafilista, kambe Shama a yima exikarhi ka nsimu a yi lwela, a dlaya Vafilista. Hi siku rero hosi Xikwembu xi nyika Vaisrayele ematimba yo hlula valala va va heta. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa hi hlayile rito ra Xikwembu. Loko ni vuya hi vuya ku dyondzeni ka rito ra Xikwembu. God bless you so much in Jesus name. Amen. Amxeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Mina mfundhisi Mashava MH. Hi lava ku ya twa rito ra Xikwembu eka siku ra namuntlha, rito ra matimba, rito ra xiyimo xa le henhla. A hi khongeleni. Hosi ya matimba ha khongela, hi khongelela rito ra wena. Teka ndhawu hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Ha ku khensa Xikwembu xi le tilweni. Hi pfuni ku hi nyika matimba ku hi kotisa eka rito ra siku ra namuntlha. Hi endli hi titswala hi vito ra Yesu Kreste in Jesus name. Amen. Hosi a yi pfuni yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Lava ku ya dyondzisa eka siku ra namuntlha eka sonto lowu saseka. Mina mfundhisi Mashava MH. Lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge yima u lwela nsimu ya wena. Vamakwerhu wa mina, nsimu i nchumu wun'wana laha vanhu va rimaka va humesa swakudya kona. Nsimu yi yimela rifuwo, nsimu yi yimela leswa kahle, nsimu yi yimela leswinene. Va ka hina land is durable. Loko mi xavi nsimu mi xave misava. Loko mi ri na misava ma kota ku hlayiseka na ku humelela. Naswona nsimu i ndhaka leyi nga pfunaka n'wina, yi tlhela yi pfuna na vana va n'wina, yi tlhela yi pfuna na vatukulu va n'wina. Loko mi xave nsimu evuton'wini bya n'wina, mi va mi nga luzekeriwangi, hikuva swa kahle swa endleka hi matimba lamakulukumba evuton'wini bya n'wina. Xikwembu a xi endli hi tintswalo, xi mi kotisa hi matimba lamakulukumba. Nsimu i rifuwo, nsimu hi leswa kahle, nsimu i ku boxeketa ka n'wina, nsimu i ku humelela ka n'wina. Yima u lwela nsimu ya wena. Va ka hina rito ra Xikwembu eka Samuel wa vumbirhi 23 verse number 11. Hi twa hi ta Shama, yin'wana ya tinhenha ta Davhida. Tinhenha ta Davhida a ti ri tinharhu, mara ntani ya vulavula hi nhenha leyi ya vunharhu ku nga Shama. Rito ra Xikwembu ri ri nhenha leyi rin'wana ra masiku kusuka nyimpi exikarhi ka vona na Vafilista, laha a ku lweriwa nsimu. Nsimu leyi a ku ri nsimu ya timbaweni, nsimu leyi a ku ri nsimu ya tibinzi.
na ku tshemba na pfumela ku a yi kurile swinene. Loko se nyimpi yi fane yi sungula, Shama a yima. Vafilista va humelela va lava ku vutla nsimu, mara Shama a yima a tiya. Yiri masocha ma Israel ma suka ma baleka, ma tsutsuma hi nkoka wona, ma siya Shama. Mara Shama a ku ni nge tsutsumi, ni lava ku lwela nsimu. A ku ni nge tsutsumi, ni lava ku lwela nsimu. Ni fane ni lwela nsimu leyi, ni za ni boxeketa. Ni fane ni lwela nsimu leyi, ni za ni humelela. Ni fane ni lwela nsimu leyi, swi za swi koteka. Loko a langutisa na lava a va tshembile Shama, a kuma ku va tsutsumi hinkwavo va balekile, u sele a ri yexe. Loko a langusa nsimu, a kuma ku nsimu leyi i ndhaka ya vana va hina, nsimu leyi i ndhaka ya vatukulu va hina, nsimu leyi hi yo yi nga ta hi pfuna. Loko Vafilista va za va yi teka, swa hina swi herile. Shama a khoma tlhari swi tiya. Loko a langutisa a kuma ku u rhenderiwile hi Vafilista, xiyimo a xi kahle, xiyimo a xi le ku tsakiseni. Mara Shama a ku Jehovha u ta ni pfuna. Xikwembu xi ta ni pfuna eka nyimpi leyi, ni ta lwa nyimpi leyi yi za yi hela. Rito ra Xikwembu ri Shama a sungula ku lwa na Vafilista. A sungula ku lwa na Vafilista. A va yayarhela, Xikwembu xi va nyikela emavokweni ya yena. A yayarhela Vafilista hinkwavo va hela. A ku nsimu leyi a yi tekiwi. Hakunene Shama a wina nsimu a ri yexe, mara nsimu leyi a yi nga lavi ku pfuna yena a ri yexe. Nsimu leyi a yi lava ku pfuna na Vaisrayele lavan'wanyana, mara Shama u yi lweli a ri yexe. Makwerhu wa mina, swa endleka ku ri wena Shama a ndyangwini wolowo, laha u nga le ku lweni ka nyimpi u ri wexe. Lavan'wana a va le ka swona, lavan'wana a va na mhaka na swona, mara wo nyiko eka wena yana mahlweni u lwa nyimpi u kota ku hlula. Yima ku fana na Shama loyi a nga lwa nyimpi yi kondza yi fika eku a hlula, boxeketa, a lwela nsimu. Makwerhu wa mina, lwela nsimu ya wena. U nga pfumeli ku tekeriwa nsimu ya wena hi valala, hi matimba ya malokwetsima. Nsimu ya wena hi laha ku humelela ka wena ku nga kona, nsimu ya wena hi laha ku boxeketa ka wena ku nga kona. Van'wani mi le xikolweni kwalano u dyondzaka kona, xikolo xexo i nsimu ya wena, dyondzo yeleyo i nsimu ya wena. Lwana hi matimba ku u za u complete, u za u heta swa xikolo. Hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa makwerhu wa mina. Un'wana na un'wana a langusi ku nsimu ya yena yi le tlhelo rihi, un'wana na un'wana a langusi ku ku humelela ka yena ku le tlhelo rihi. U lwa hi matimba, u hlula Vafilista. U nga pfumeli ku tekeriwa nsimu kwalano vukatini, u nga pfumeli ku tekeriwa nsimu kwalano tikweni, u nga pfumeli ku tekeriwa nsimu evuton'wini bya wena. Yima u tshemba loyi a nga le henhla ku nga Jehovha wa mavandla, loyi a nga tsanduki hi nchumu. Loko u tshemba yena, u tiyisiwa hi yena, u ta lwela nsimu ya wena u kondza u hlula. Makwerhu wa mina, vanhu va ta humelela evuton'wini, va rima tinsimu ta vona va humelela, va ta rima na ya wena. Hi mhaka ya ku wena a wu le ku yi lweleni, hi mhaka ya ku a wu na mhaka na yona. Vamakwerhu wa mina, hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa. Vutomi lebyi i nyimpi, swi lava munhu a yima, a lwa hi matimba, a fana na Shama. Loko a hundzuluka a kuma ku va balekini va Israyele. Loko a langusela hala a kuma ku va Israyele va balekini. A kuma ku u sele a ri yexe. Makwerhu wa mina, hambi u sele u ri wexe, ku ri karhi ku tirha wena u ri wexe, ku ri wena u yimayima ku ri wexe kwalano kaya, hosi yi ta ku pfuna, hosi yi ta ku katekisa,
yima ku fana na Shama, u lwela simu yi nga fambi u ri kona, simu yi nga tekiwi u ri kona. Hosa yi pfuni hi katekisa van'wana va ku hina hi swisiwana mfundhisi Mashava, a hi na nchumu, a swi le ku fambeni, swilo swa hina swi salele ndzhaku. Wona ku eka wena makwerhu wa mina a swi salelangi ndzhaku, i ku simu ya wena a yi serimiwa. Your field is not yet cultivated. The day that you will cultivate your field, you will see that you are rich. Ula nga ta swi vona ku a wu ximun'wani, ko va ku simu ya wena a yi serimiwa, simu ya wena a yi se khomakhomiwa. Siku leri u nga ta rima simu yeleyo u ta swi vona ku u fumile, hikuva simu yeleyo yi nonile, simu yeleyo yi na leswinene, simu yeleyo yi na leswo saseka. Swi ya hi wena makwerhu ku simu ya wena wa yi vona na, simu ya ku humelela ka wena wa yi vona na, hikuva yi renderiwile hi Vafilista, ene Vafilista va yi lava. Position ya wena Vafilista va renderini va yi lava. La u nga fika kona Vafilista va renderini va ku lava ku va swi lava ku fika laha u nga fika kona. Ene ku va teka leswi nga swa wena va fanele va ku vavisa. Loko va nga ku vavisi va fanele va ku dlaya, va kota ku vutla. Hi nga pfumeli vutomi bya hina byi vutliwa hi corona, hi nga pfumeli vutomi bya hina byi vutliwa hi pandemic leyi nga kona, hi nga pfumeli vutomi bya hina byi vutliwa hi ku chava, hi nga pfumeli vutomi bya hina byi vutliwa hi xiyimo. Hi yima hi tshemba Xikwembu, ni ri vutomi bya mina a byi vutliwi hi lowo biha, a byi vutliwi hi Satan, a byi vutliwi hi lowo biha. Ala vutomi bya wena a byi vutliwi hi swiyimo swa misava leyi, a byi vutliwi hi timheho ta misava leyi, a byi vutliwi vutomi bya wena. Ni ri wa hanya u ta kota ku twarisa vito ra Xikwembu hi matimba ma lo kwetsima, ni ku vona ku tlhandlukela a tempeleni u ya dzunisa Xikwembu endzhaku ka xiyimo xa mavabyi. Ni ku vona u tlhandlukela a tempeleni u ya dzunisa Xikwembu endzhaku ka ntshikelelo wolowo. Ni ku vona u tlhandlukela tempeleni u ya dzunisa Xikwembu, u ku Xikwembu ka ha ri Xikwembu, Xikwembu a xi cinci, Xikwembu xa ha yima na mina. Yima u lwela simu ya wena, yima u nga tsutsumi u fana na Shama a nga va tsutsumi Vafilista. Va ta hi xitalo va n'wi rhendela, tinhenha ta Vafilista ti rhendela Shama, mara Shama a nga tsutsumi, a lwa na vona, a va hlasela ku kondza a va heta. Makwerhu wa mina, vutomi i nyimpi, hi lwa nyimpi evusikwini, hi lwa nyimpi nampundzu, hi lwa nyimpi na nhlekani, hi lwa nyimpi na madyambu. U nga relaxi hi ku u le ku hlotiweni, ku na loyi a nga le ku ku hloteni vusiku ni nhlekani, wa hlotiwa vusiku na nhlekani, wa hlotiwa. Ku na loyi a ku hlotaka makwerhu wa mina. Yima u lwa nyimpi u hlula hi matimba ya ma lo kwetsima, a wu wexe, vatilu va na wena ku ku pfuna. Yesu Kreste loko va lava ku ya n'wi vampa a no tsandzeka ku vitana khabinete ya tilo yi ta ni sirhelela, a no tsandzeka ku vitana titsumi ta tilo ti ta ni sirhelela. A va komba matimba lawa a nga na wona, mara loko a va pfumelela va n'wi khoma o endlela ku matsalwa ma kota ku hetiseka, a kota ku ya fika na le xihambanweni, a fela mina na wena. Yesu u ku ferile, a wu ximun'wani. Vafilista lava ku hlotaka va nkaka va nga ku kumi, Vafilista lava ku hlotaka amakhelweni hinkwawo va hlota vutomi bya wena, va nge byi kumi. Wa hanya, wa hlayiseka hi matimba ya ma lo kwetsima. Lwela simu ya wena, simu leyi u yi lwelaka
yi ta pfuna vana va wena. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ta pfuna vatukulu va wena. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ta pfuna wena. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ta pfuna, yi pfuna na community. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ya pfuxa rixaka ra ka n'wina. Nsimu leyi u yi lwelaka yi ya tisa leswinene. Yima ku kotisa xama. A ku ni nge tsutsumi, ni nge baleki, na yima ni lwa nyipile yi kondza yi fika emakumu. Rito ra Xikwembu ri ku hava xelani matlhari, lwanani nyipile. Loko yi fika makumu yi fika mahatile. Tshemba Xikwembu makwerhu wa mina. Ni khongela ku u kota ku hlula. Nyipile yi nga kona eka lembe ra 2021. Ni khongelela ku hlula. I lembe ra tintswalo leri. I lembe ra grace. I lembe ra chari. Ni ri chari henhla ka vutomi bya wena. Tintswalo a ti ve henhla ka vutomi bya wena. Tintswalo a ti ku khavhari. Tintswalo ta Xikwembu leti tiyiselaka hi laha ku nga heriki. I lembe ra chari. Hinkwako laha hi fambaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Laha hi nghenaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Laha hi tshamaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Laha hi kumekaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Laha hi tlelaka kona hi khavhariwa hi tintswalo. Hi matimba malokwetsima ni ri tintswalo ta hosi Xikwembu a ti vi a henhla ka wena. Xikwembu xi ku nyika matimba ya ku lwa nyimpi u hlula vafilista va wena lava nga ku rhendela ku fana na Shama. A ku ni nge tsutsumi, a ku ni nge tsutsumi, ni boheka ku lwa nyimpi leyi yi za yi fika makumu. A ni swi tivi makwerhu wa mina ku ku onhaki yini swa wena. I nyimpi leyi nga kona makwerhu wa mina, swi nga ku heti matimba, swi ta tlhela swi lungha, swi ta tlhela swi tshamiseka. A ni swi tivi ku hi swihi leswi nga hangalaka evuton'wini bya wena, mara ni kona ku vula mhaka ya leswaku swi ta tlhela swi lungha, swi ta tlhela swi tshamiseka. Ko va nyimpi leyi telaka ku ku heta matimba hi vito ra matimba ra Yesu. Swin'wana swo tela ku ku dyela mali leyi u nga na yona, mara wo ni ku eka wena mali yeleyi yi nge se hela. Xikwembu a xi tisi nhlamulo, yi nge se hela ku dyiwa hi leswiya na leswiya leswi telaka ku disturba. Jehovha a tisi nhlamulo, a ku hlamula swi ku fambela kahle hi matimba ya malokwetsima. Oh, hi na Xikwembu lexi nga tsandzekiki, hi na Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi na Xikwembu xa ku hirimu xa titshava, hi na Xikwembu xa ku boxeketisa, hi na Xikwembu xa ku hi kotisa. Hi tshembe xona ntsena, hi tshembe Jehovha. Lava vabyaka amukelani ku horisiwa ka n'wina. N'wina mi nga tirhiki, sungulani kuma mitirho mi tirha. N'wina mi nga ri ku na mindyangu, vanani na mindyangu. N'wina mi nge le xikolweni, hetisani tidyondzo ta n'wina. N'wina mi nge na project ya ku aka, hetisani tiyindlu ta n'wina. A swi mi fambeli kahle. N'wina mi vabyeriwaka, lava nge le ku vabyeni a va holi hi ku swi khumba na n'wina, hi mi le kusuhi na vona. Mi ri a va horisiwi hi matimba ya malokwetsima. Ni declare anointing ya ku horisa. Yima u lwela nsimu ya wena u nga karhali. Loko langusana matlhelo ku na leswi nge le ku disturbeni, swi ku disturbela ku tsandzeka ku lwela nsimu ya wena. Loko wa zama leswi hala ku sungula xitlhavi xi endlela ku ku disturba ku u tsandzeka ku lwela nsimu ya wena. Loko u khoma leswi mukhuhlwani wu ta hi hala wu endlela ku disturba ku u tsandzeka ku lwela nsimu ya wena. Loko wa ha endla leswi n'wana wa khomeka kwala kaya a vabya, swi endlela ku disturba ku u tsandzeka ku lwela nsimu ya wena. Loko wa ha lunghisa leswiya laha swa onhaka, swi endlela ku disturba nsimu ya wena. Mara ni ri a hi disturbiwi hi vito ra Yesu, hi ku ti-tricks
talo wo biha se ha ti tiva hi yima hi ku hi talwa nyimpi leyi hi kondza hi hlula hi matimba ya malokwetsima. Mina ntsena swo lava ni tekela nhlokweni rito ra Xikwembu, ni tekela nhlokweni nkarhi wa xikhongelo, ni tekela nhlokweni ku rivalela van'wana, ni tekela nhlokweni ku endla leswinene evanhwini, ni tekela nhlokweni ku